Hai guys, Assalamualaikum. Kita bikin slime yuk. Ternyata caranya mudah banget dan bahan-bahannya mudah didapatkan. Nah, apa saja sih bahan-bahannya? Bagaimana cara membuatnya dan bagaimana hasilnya? Tonton videonya sampai habis ya. Nah, yang pertama kita siapkan bahan untuk membuat aktivatornya. Yang pertama, kita membutuhkan 1 tub gom. Gom ini mudah didapatkan di apotik terdekat. Kemudian air sebanyak 100 ml. Cukup menggunakan air keran saja ya guys. Nah, caranya cukup mencampurkan gom ke dalam air. Kemudian diaduk hingga tercampur rata. Nah, aktivatornya sudah siap digunakan. Lanjut ke tahap selanjutnya ya. Siapkan wadah dan sendok. Masukkan air secukupnya. Tambahkan pewarna secukupnya. Kali ini saya menggunakan warna hijau dalam bentuk bubuk ya. Aduk hingga tercampur rata. Kemudian tambahkan lempo final 1 tub ukuran sedang. Aduk kembali hingga tercampur rata. Kemudian tambahkan aktivator secukupnya dan aduk kembali. Tambahkan kembali aktivatornya sedikit demi sedikit ya guys. Aduk terus hingga teksturnya dirasa sudah sempurna.
Sudah jadi, lanjut ke proses pembuatan slime yang berwarna merah. Caranya tetap sama ya guys ya. Hasilnya adalah 2 cup slime dengan 2 warna berbeda. Bahan yang diperlukan 2 tub lem final ukuran sedang seharga 10.000, 1 tub gom seharga 4.000, 2 tub pewarna seharga 6.000,
Jadi total modal yang dibutuhkan adalah Rp20.000 dengan bahan yang tersisa pewarna dan aktivator. Selamat mencoba!